te. Thangmeiband Assembly Constituency ah MLA Kh Joykishan chu Indian National Congress a pat suspend ahi tai. Bishnupur District huap sung ah um Khoijumantabi Makha Leikai a pat gâlban matchâk hunkhop Bishnupur District Commando leh Assam Rifle kigawm in a la man uhi. Kum 12 a pat 14 tiang chan huap naupangte hi March tha ah kipat in COVID-19 vaccine kâp thei tâk ding. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zaw'n a la ngaikhawm hitiu. Hun masa Manipur State Assembly kitelpina ah Indian National Congress ticket a kai Thangmeiband Assembly Constituency ah MLA Kh Joykishan chu Indian National Congress a pat suspend ahi tai tin Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC ah General Secretary Administration Hareshwar Goswami a pat tuni in order a suak hi. Hareshwar Goswami a pat order chun MPCC hi Disciplinary Action Committee ah recommendation khat dungzui ah MPCC ah President N Loken in MLA Joykishan chu Indian National Congress te Constitution ah Article 19 Clause H ah Article 27 a pang miscellaneous nuai ah suspend ahi. Suspension tawh kisai ah MLA Kh Joykishan Indian National Congress ah primary membership a pat lâkdaw ahi tai tin order ah chun a gen be hi. Republic Day celebration te tawh kisai ah Bishnupur District huap sung ah um Khoijumantabi Makha Leikai a pat dan in a phal lo gâlbawl mi a pat gâlban matchâk bangzat hem Bishnupur District Commando chuleh Assam Rifle te kigawm in a la man uhi. Zia hi tawh kisai ah police in a gen a, Khoijumantabi Makha Leikai chuleh Napat area ah gâlguk bawl mi khat a kisêl hi ti thu het het in Bishnupur District Police ah SP etkaina nuai ah District ah Commando Unit chuleh 36 Assam Rifle te kigawm in Chinglangmei khua chuleh Khoijumantabi Makha Leikai tuam lak ah nasa tak ah hawl a la hi. A hung tung ding Republic Day chuleh hun chomcha sung ah Manipur ah State Assembly kitelpina tawh kisai ah kiguatna security sukkhau tawh kisai ah Commando leh Assam Rifle kigawm ah Khoijumantabi Makha Leikai ah insung khat ah kipat a la kisêl gâlvan matchâk bangzat hem matdaw a la hi. Matdaw a umte ahileh USA in a siam M16 rifle khat, SLR khat, 7.62 modified rifle khat, Chinese hand grenade khat, charger le pang COM set khat, 7.62 rifle magazine pani, M16 chang pali, 7.62 ah SLR chang khat, chang giat chuleh 7.62 ah AK rifle chang pathum ahi. Mat a um matchâkte hi Kumbi Police in hawlbe kit dingin panlâk ding ahi tin thulakhawmte kiang in a tâklang hi. India â ding ah kum 12 a pat 14 tiang naupangte March tha a pat COVID-19 vaccination kâp pat thei ding dinmun ahi tai tin National Technical Advisory Group on Immunization ah COVID-19 Working Group ah Chairman Dr. N K Arora in a tâklang hi. Zia hi tawh kiton ah Dr. Arora in a gen a, tu i dinmun uh dungzui in kum 15 a pat 18 tiang chanpha naupangte vaccine kâpdok zo dingin simna a um hi. I gam sung ah um zia kum kigen naupangte hi crore 7 leh lakh 4 a um hi. Tu tiang ah hin kum 15 a pat 18 tiang huap sung ah um naupang crore 3 lakh 45 ding vel dose masapen dingin vaccine kikâp ta. A ni vei channa dose vaccine kâp kitna dingin ni 28 ngâk ding ahi. Amaute haw hi vaccine kâp zaw nung ah a hung tung ding March tha ah kipat kum 12 a pat 14 tiang naupangte vaccine kâp pat thei ding ahi tai tin thupukna lâk hi ding ahi tai. Kum 12 a pat 14 sung ah um naupangte hi crore 7 lakh 5 ding vel i gam sung in a um hi tin Dr. Arora in a gen be hi. Tu tha tarik 26 a pat kimang ding Republic Day celebration chuleh a hung tung ding Manipur State Assembly kitêlpina tawh kisai ah security hoi tak leh khau tak a um theina ding ah commando chuleh police personnel te'n search operation nasepna hat tak in a chia tha zing hi. Tunin le commando team pathum chuleh police personnel 26 in Bishnupur District huap sung ah um Nambol Sabal Leikai Ward number 10 ah zingkal lam dâk 6 apat dâk 7 le kim chan in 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 ah lût in operation nasep a la chia tha zing hi. Zia operation hun ah chun a tângpi ah in 150 ding vêl bawl ahi. Chuleh khat khat ah verified bawl a la hi. Ahinla ginmaw a um bangma mat ahi puai tin police apat in thudawn ahi. Manipur in state piting a muna kum 50 a tinna tawh kiton in CPIM SC Manipur in tu tha tarik 21 a kipat in kum kit January 21 tiang in Statehood Day kum khat sung mang ding ahiu. CPI Manipur State Council ah Secretary Sonti Kumar in thuthak lakhawmte khat kiang in a gen dan in, a chung a nuai ah gen in kum 2000 lam a gamsung ngâktu Manipurte chu India hin Assam ah a la koikhawm a, Manipur mipite'n a noplona uh etsakna in thingnuai mi in CPI hi hung phutdok in Manipur chu state piting a hung siam theina ding un Union Territoryte kiang in a hung phuangdok uh ahi. State piting a hung hi theina ding ah panlatute communist mapuite tamtak in le a hinnau a la chan ui. Kum a sâng ah sim ah hung mu Statehood Day hi thupi tak ah mat thei himaleh, tulai COVID-19 um ziak in SOP zui kawm in kum 50 tinna hi Irabot Bhawan ah kimang ding ahi ti in Sonti Kumar in a gen be hi. Chandel District huap sung ah um Govok Village ah tâng mun khat acre 110 ding vêl ah kiching poppy pâk bangzat hem police team te'n a la sumang ui. Drive kibawlna ah chun police a pat thu het dan in zani zingkal lam dâk 11 ding vêl ah zia tuam lak ah District Police Chandel Additional SP, LO, SDPO Chandel, Chakpikarong Police, NAB 6 and 7 Manipur Rifle leh 6 IRB te kigawm team in poppy pâkte chu sukmangthaina ding drive khat Chandel District huap sung ah um Govok Village mun in a la bawl uhi tin thu dawn ahi. Singjamei van zuakna ah mawt zuaknu chu mêl hetlo nupi khat ah kipat in mawt chaw ding gual ah kisa khat in van zuak a pat in chêng 40,000 ding vêl paisa bag khat a la gukpi hi, ti ah social media ah post hung kibawl viral hung hi tawh kisai ah Like Minded Group, LMG in zia nu kiang ah chun panpina in chêng 4,000 a la piau hi. Panpina piak tawh kisai ah LMG ah Secretary Ojit Sorokhaibam in a gen a, Singjamei Keithel ah mawt zuak ah kichu Singjamei Leisangthem veng ah kipat Leisangthem Ongbi Kamala kum 65 ding vêl mi a pat in nupi khat in mawt chaw ding gual ah kisa paisa bag sung ah um chêng 40,000 ding vêl guk piak ah um thu ah social media ah a puaknat dan ka mu ziak un zia panpina hi kipia ahi. I chênnau mun ah hin bazar zosia ah hin migucha kiti hi tampi a um hi. Ziaziak ah chun bazar chuleh dukan ah kichute'n pilvang tak ah um a poimaw hi. Tu sâng ah khawk zaw le thil hung tung thei ahi. Bazar ah kichu nupite'n eima eima chuleh i vanteu haw hi chingthei tak ah kienkol hitiu tin Ojit chun a gen be hi. ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ 4,000 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ LMG ꯑꯣꯏꯅ 37ꯁꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ 38ꯁꯨꯕ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 40,000 ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯁꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯃꯥꯏꯟꯗꯦꯗ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯃꯥꯏꯟꯗꯦꯗ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ NDS Construction Workers Welfare Organisation Thoubal District in Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Board, MBCWB tawh kikhutzop labour chuleh e-Shram cardte thu ah ni khat sung um awareness program khat zani Heirok Assembly Constituency sung ah um Ukhong sâng ah um NPP intending candidate N Diten in ah a la mang uhi. Zia hun ah chun labour card chuleh e-Shram card tawh kisai ah holimna leh hilchianna a la nei uhi. MBCWB te Registration Officer Irungbam Subhas Chandra panna kiguanggalna tawh kisai ah N Diten in a gen a, unorganised sector ah um worker zosia in card chawi ziak ah phatchuamna bangzat hem mu thei ahi. Constituency sung ah um worker zosiate'n card hi a kin thei lam ah chawi thei chiat ding ah a kin thei lam ah polling tin ah card siam kipan ding ahi tai. Mipite'n i buainateu ah kipat kisuawng in zia gual phatchuampi thei ding thil hi ngaikhawk hitiu tin detail in a gen be hi. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯄꯣꯂꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯕꯔ ꯀꯥꯔꯗ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯀꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯔꯝ ꯄꯣꯔꯇꯦꯜꯗꯩꯗ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯥꯔ ꯇꯧꯕꯁꯤꯃ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna ah kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak ah bawl chiat dingin Vahui TV Vaiphei News lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thing zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah thupite. Thangmeiban Assembly Constituency ah MLA Kh Joykishan chu Indian National Congress a pat suspend ahi tai. Bishnupur District huap sung ah um Khoijumantabi Makha Leikai a pat gâlvan matchâk hun khat Bishnupur District Commando leh Assam Rifle kigawm in a la man uhi. Kum 12 a pat 14 tiang chan huap naupangte hi March tha ah kipat COVID-19 vaccine kâp thei tâk ding. Tuni â dingin Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.